तुम्हाला ऐकू करता। तो देखो, जो ड्रेन है, कोई भी ड्रेन है। अच्छा, सेकंडली So you can see, we've got a very strong team here to listen to you, to see what we can do today, what we can do this week, what we can do this month, what we can do this year, and what we can do next year. For us, agriculture is very important. When I say us, I mean government. But we are a bit concerned about performance of the agriculture sector. Agriculture is growing, but it is not growing at a rate that we want. 3 to 4 feet से, और कम से कम उसका विड्थ होना चाहिए 4 फीट। तो मेरे ख्याल से आधा चेन खेत परती होगा। करता है, थोड़ा स्प्रेड कर देता है, होता है ना, कि बहुत भारी है, पूरा जना आपके खेत में नहीं बहे ना, इनफिल नहीं बहे। अबकी हम लोग जो करेगा, एक सेकंड बॉस, रातू, लाद के मट्टी ला के ट्राई करो। तो ये हम लोग की जगह पे नहीं।